Prezidente Parlamentu Nasionál konsidera ba vizita Primeiru-Ministru Malázia nian mai Timor-Leste, nu'udar marka istóriku no hametin relasaun amizade entre nasaun rua. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o liuhusi sesaun solene ba vizita xefe governu Malázia, Anwar Ibrahim nian mai Timor-Leste, iha kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Sesaun solene ne'e hahú ho inu nasionál Timor-Leste no Malázia nian. Hafoin abertura, Prezidente Parlamentu Nasionál fó direita intervensaun ba bankada sira. Iha diskursu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay agradese ba vizita ne'e, no sesaun solene ne'ebé marka istóriku, hodi hametin ligasaun entre nasaun rua, no fahe valór umanu iha Sudeste Aziátiku. Nia rekoñese relasaun entre Timor-Leste ho Malázia, dezde luta ba independénsia, Malázia sai ona parseiru ne'ebé metin, hodi apoiu Timor-Leste iha área edukasaun, fornese asisténsia médika, asisténsia téknika, kapasidade rekursu umanu, no hametin kooperasaun iha dimensaun oioin. A sua presença aqui hoje tem um significado especial para todos nós. Esta é uma razão também pela qual esta sessão solene marca um momento histórico que fortalece os laços entre as nossas nações e celebra os valores partilhados que nos unem no Sudoeste Asiático. Minhas senhoras e meus senhores, a relação entre Timor-Leste e a Malásia assenta em raízes mais fundas que a mera geografia. Somos ambas nações forjadas pela luta pela independência. Muito mais que uma vizinha para Timor-Leste, a Malásia é um amigo e parceiro constante, seja no apoio à educação, na assistência médica, na assistência técnica e desenvolvimento de capacidades, e todo o apoio tem sido instrumental no nosso desenvolvimento como jovem democracia. Enkuantu iha mensajen Primeiru-Ministru Malázia, Anwar Ibrahim nian katak, Parlamentu Nasionál hala'o papél ne'ebé krusiál tebes iha país demokrátiku. Parlamentu Nasionál serve hanesan plataforma ida ne'ebé hili husi povu hodi partisipa iha prosesu foti desizaun esensiál sira no instituisaun ida ne'ebé tenke hafolin no guarda no seguransa. Now, parliaments, of course, play a very crucial role in democratic accountability. Of course, beyond the legislative process, they serve as a platform where voices selected by the people participate in the decision-making process. They are, in essence, the beating heart of democracies and an institution that should be treasured and safely guarded. Iha sesaun solene ne'e, partisipa husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, membru governu, no korpu diplomátiku, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.